Halo, dzień dobry, na Halo Kun się obalo, a to ja Mikołaj, dzisiaj gram z Ibiszem, znanym powszechnie jako Recek, jak widać nie bardzo gram, bardziej lamię w CSGO i witam cię Ibiszu Recku. Dobry wieczór, witam wszystkich. Albo właściwie. I tak, i to tyle, i tak se gramy właśnie i mam nadzieję, że tutaj uda się coś... Gramy na mapie Dedas 2 generalnie, No, czyli jak mapie, którą widać. po prostu ubóstwiam. Tak żartowałem, nienawidzę. A, popularna mapa, no ale co zrobić, taką Tak, wylosowało. popularna. Także może się coś uda ugrać. Czym grasz, Ibiszu Recku? Ja gram Augiem. To tak jak bardzo fajną ja. skórką, którą zaprezentuję zresztą. Okej. Mi nigdy w sumie nie szło w CS jakoś wybitnie. Ale już prawie wychodziłem ze srebra, no ale potem przez przerwę jaką miałem odebrano mi wszystkie rangi, no i tak to wygląda. Ale gramy tak nieturniejowo, No relaksacyjnie. oczywiście, dokładnie, no tak żeby... Tak na spokojnie, tak... Znaczy, o ile żeby można, na luźno, o ile tak można porozmawiać na bardziej tym, no. konkretnie. Może jakoś zabłysnąć w oczach widowni, albo też innych graczy. No, a na pewno nie z killem. Bo w ogóle nie wiem, czy można grać na spokojnie w CS-a, bo to jest taka trochę gra, przy której można bardziej dostać żył niż się zrelaksować. No ale zobaczymy. Nawet... Ktoś tu chyba w Lola nie grał. Ej, ale otwieram tabelę, także to dziwne, ale No zobaczymy. No cóż, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Także... Chociaż z drugiej strony ja początkowo trochę awczyłem, gdyż były małe problemy z odpaleniem nagrywania, co mnie zasmuciło i przeciwnicy nie zdążyli niestety zabić tak z 5000 razy. No taka rola jest youtubera. A ja bym Tak, poruszył ten... takie plotki mówią, że youtuberzy nie umieją kompletnie grać. A nie plotki. Ja bym poruszył typowy temat, czyli na jakie premiery gier ty czekasz teraz w najbliższej przyszłości, albo na jakie w ogóle. No w ogóle to ja generalnie czekam na The Crew z niecierpliwością. W sumie to już się właściwie ten sezon kończy, a kiedy ten materiał zostanie opublikowany, to już właściwie to The Crew wyjdzie wspomniane. Generalnie jeśli nie wiesz, to jest to gra wyścigowa, nastawiona na, w pewnym sensie na aspekty społecznościowe, Aha. a przede wszystkim ściganie się, Ameryka, tuning, pełno samochodów, Czyli generalnie coś jak bardzo dobre CS, klimaty. czy CS, Jezu, coś jak NFS, coś takiego. Tak, NFS. A to Zresztą swoją okej. drogą ja właśnie akurat nagrywam jednego NFS-a, jeśli to kogoś zaciekawi. Którego? The Run. Aha, Tylko podobno jednego z gorszych. tak słyszałem. Ja skończyłem na swoją przygodę na Carbonie i paru tych wyścigach w Pro Streetie, no ale lubiłem, nie powiem. Nie no, ja powiem, że generalnie bardzo szanuję serię Need for Speed i cóż, no ja jestem z nią praktycznie od zawsze, nawet jestem z nią po prostu tak zżyty do tego stopnia, że zrobiłem o niej 1,5 godziny materiał, pozdrawiam. Ale to Jeśli ktoś to obejrzał to w nieźle. całości. No, także ja zatwierdzam w ogóle Recka i Bisha i podlinkowywuję go i tak dalej i w ogóle nie ma w tym żadnej protekcji. Mówię z ręką na sercu, żadnych pieniędzy mi nie zapłacił. Także to jest wszystko chrześcijańskie, bezinteresowne. Ja to generalnie też po części jestem zaskoczony tym, że w ogóle wyraziłeś zainteresowanie moim kanałem. Ty, taki duży youtuber, znany, jaki ja tam- szanowany przede wszystkim. A czy ja wiem, że jestem szanowany. No tam coś tam No ja trochę z całą tam. pewnością szanuję twoją twórczość, no. Nie no fajnie no, pocieszne, ciepło mi na serduszko i w ogóle, ale tak no, A mi również. no ten. A jak to mówią, no, wszelkie okazje do zdobycia popularności trzeba łapać, no. Nie no trzeba, bo to potem tak, ja dużo błędów popełniłem YouTube'owych, bo można było, że tak powiem, się wyprzedać skutecznie dużo razy, a ja byłem takim tym rebeliantem YouTube'owym, a to się w sumie nie opłaca, bo to trzeba chytać YouTube'a za nogi jak jest okazja i nie puszczać. No oczywiście, no dokładnie. Bo inaczej będzie dyntka, tak zwana. No właśnie, dyntka. A ty że się chwaliłeś, że ci się udało, chyba dobrze mówię, partnera na YouTubie, No oczywiście, tak. zdobyłem po 2 latach, A. aczkolwiek no... Mnie jakoś specjalnie nie ciągnęło do partnera, tylko dość niedawno tak stwierdziłem, że no cóż, w sumie wypadałoby w końcu zacząć zarabiać jakieś pieniądze na YouTube. No nie, bo to jest ten, no fajna sprawa, hajs jak się zgadza jest bardzo przyjemnie, znaczy z YouTube'a żeby się zgadzał to no mi się jeszcze tak nie zdarzyło chyba, żeby mi się z YouTube'a hajs zgadzał, bo to raczej są tak zwane pieniążki, a nie pieniądze, ale no wiadomo, no to jest zawsze lepsze jak nic, jak już człowiek tam ten swój Lepszy rys czas, niż nic, dokładnie, no, tak jak to każdy poświęca, mówił. bo to mimo wszystko się tak może komuś zdawać, że to jest takie
nic, że się gra i gry nagrywa, ale to jest jednak robota, a potem z obróbką tego materiału, wyrenderowaniem, potem oczywiście jak się program nie zatnie w renderze, albo jak film się nie chce na YouTube'a wrzucić, to są rzadkie sytuacje, żeby wszystko poszło tak jak po maśle. Także to nie jest zaś takie hop-siup, jak się myślało. Przynajmniej ja tak to widzę. No nie no, ludziom to się wydaje, że to tylko naciśnięcie F9 czy innego klawisza i po prostu potem rzucenie tylko tego, a tu tymczasem, no niestety jest tym ciężka robota. No tak, znaczy jeszcze w ogóle, jak już tak mówimy o YouTubie, to gra z nagrywaniem, jeszcze ktoś jak ja nagrywa osobno grę, osobno dźwięk, to pożera dużo zasobów komputerowych, jak nikt nie jak ktoś nie używa takiego sprzętu na przykład jak Avermedia, czy inne te karty do przechwytywania, ja tego nie używam w ogóle, to taka gra nagrywana działa no dużo gorzej niż taka gra bez aktywowanej opcji nagrywania i przez co na przykład potem jak to jest gra jakaś multiplayerowa, na przykład jak CS czy coś takiego, no to automatycznie skuteczność twoja idzie w dół. No i ciężko jest z tym jakoś poradzić rozsądnie sobie. No zawsze te ograniczenia sprzętowe, to ci najwięksi to raczej problemu nie mają, bo oni tylko, to przecież najlepsze sprzęty, wszystko w ogóle, No tak. a mniejsi się muszą męczyć na tym co mają tylko. No, generalnie widzę to, że sobie nieźle radzisz. No otwieram, nie wiem cymu i jakim cudem, ale jakoś mi to... Dobra, jeszcze przy okazji co do partnerstwa, to jeszcze nie liczy się tylko to, że hajs się tam może zgadzać, ale też no, też opinia widzów, bo jedni mogą stwierdzić, że jak ktoś zaczyna już nagrywać dla pieniędzy, to już nie będzie no przykładał do tego takiej wagi, że nie będzie tak energiczny, dynamiczny jak wtedy, kiedy nie zarabiał, kiedy to robił naprawdę dla siebie, dla widzów, żeby po prostu mieli radość. Tylko zacznie tak po prostu, że z musu po prostu. No. Czy widzi to jako źródło zarobku i po prostu... No, dobrze, no już nagram wam ten film, no strasznie mi się nie chce, ale nagram, bo poza tym no, wypłaty jeszcze nie miałem, a hajs się musi zgadzać, czyż nie? No ja w ogóle jeszcze taki, w sumie nie pomyślałem o tym, ale najważniejszy plus partnera jest taki, że jest mniejsza opcja, że ktoś ci wywali film za naruszenie praw autorskich. Bo wtedy jesteś tak jakby chroniony, że tak powiem. I to jest w zasadzie największy plus, bo ja już raz miałem umfal w kwestii praw autorskich, które to naruszenie było zgłoszone w zasadzie według mnie bezpodstawnie, no ale to już tam nie wnikam, no ale właśnie partner jest taką jakby w dużej mierze ochroną przed tym. No cóż, to już zawsze dodatkowe plusy. Plus jeszcze ewentualnie partnerstwa też mogą oferować jakieś biblioteki muzyk albo i nie. No, To już zależy tak od sieci przeważnie. konkretnej. No. A jaka to jest ta sieć, w której ty jesteś? U mnie to jest Freedom Network. A to jest sieć skąd ona jest? W sensie No, pochodzenia jakiego? W sumie to nie wiem, bo generalnie mało co słyszałem. Jedyne co to opinie znajomych, a oni sobie zachwalali właśnie, że jest dobrze generalnie no u jak nich. zachwalałem, to spoko. To Zresztą nawet jeśli by była gdzieś z jakiegoś Tadżykistanu albo innego Nie, to jest tam kraju nieistotne. trzeciego świata, no to zawsze się po tym po angielsku można dogadać. Wiadomo. A tutaj przyznam nieskromnie, że miałem z ustnej matury z angielskiego 100%. Także gratuluję przy okazji. Już mi przestaje iść. Ale to i tak, jak na mnie... Ale i tak jest dobrze, już koniec rundy, 30 sekund. No jak na nawijanie i na grę, to i tak jestem w szoku. No nie no, to nagrywanie i mówienie i w ogóle wszystko, to przecież też trochę uwagi No, zajmuje dlatego i... też ostatnio wymyśliłem sobie takie coś, że będę też robił takie materiały, że coś nagrywam, a potem do tego coś opowiadam o tym, co się tam dzieje i o innych rzeczach i w ogóle, bo to tak fajnie A, jest taki- jak... No, można... Taki można powiedzieć typowy gamelog, tak jak No, na przykład coś takiego. tutaj trochę mamy. Bardziej w formie takiej rozmowy, Coś dyskusji. Bo to fajnie, jak można się skupić porządnie najpierw na jednej rzeczy, a potem na drugiej. Dobra, no całkiem nieźle. Prawie, że otwierałem. I teraz zobaczmy. Może dropnie. Nie drop. No niestety nic nie... Boże, tak patrzycie, dogoniłem nawet. No, Nie, Całkiem. Boże, ludzie, nie. Dobra, to może teraz dla odmiany do terrorystów, żeby nie była jakaś różnorodność. może być. Nie, to tamten. A, mogę sobie tym kałaszem po... Znaczy dawno nie ogrywałem. No nie, dobra, zobaczymy. Dobra, to teraz może być jeszcze gorzej niż było. A, tak, jak już tak YouTubeowo i co teraz w ogóle, czy jakieś serie prowadzisz na YouTubie, czy ty nie prowadzisz serii, tylko bardziej takie robisz? Prowadzę serię, materiały? oczywiście, jak najbardziej. Jakie? Obecnie prowadzę poza wspomnianym Need for Speed The Runem, Aha. Papers, Please, Aha. Sleeping Dogs. Teraz jeszcze zaczynam Amnezję, Mhm. roczny obłęd. A fajna gra. Przeszedłem obie na live'ach, fajne.
Jak ktoś robi horror, to jak najbardziej. No i wielu ludzi mówi, że to jest obecnie najstraszniejszy horror, jaki kiedykolwiek powstał. Nie no, ja... Jak dla mnie przynajmniej, ja nie jestem takim człowiekiem, który lubi jakoś horror, ja strasznie się boję i się stresuję i w ogóle. To dla mnie dużo bardziej... W ogóle tak, pierwsza amnezja jest o wiele straszniejsza w moim odczuciu od drugiej, czyli od maszyny dla świń. No tak słyszałem właśnie, że maszyna dla świń była nastawiona bardziej na fabułę niż na samo No, coś straszenie takiego, samo w sobie. jest bardzo fajna właśnie względem fabuły, całej tej historii i tak dalej, ale jest o wiele mniej straszna, ale grą taką straszną w sensie stricte, według mnie był Uważaj, Outlast. plecy. I pierwsza część, podstawka i dodatek, no to był przerażający i potem, i obcy też w sumie był straszny, ale tak, Obcy to bezapelacyjnie, ale No. z drugiej strony na temat jeszcze Outlasta, to powiem ci, że początkowo tylko straszył, a później już stawał się strasznie przewidywalny. Bo się po prostu wiedziało, co się stanie w pewnym też momencie. ta mechanika jest taka powtarzalna, że tam wyskakuje ktoś, chowasz się do szafy, wychodzisz z szafy, musisz coś znaleźć i tak dalej, i tak dalej. Nie no, ja generalnie miałem jednego znajomego, który po prostu tak bardzo ogarniał mechanikę Outlasta, że po prostu wiedział, co i jak robić, No, gdzie mniej rozumiem. więcej. Że po prostu praktycznie omijał te wszystkie Aha. straszaki. Także no, takie coś mniej więcej. O, Aha. zabiłem kogoś bez niku, ciekawe. A teraz już nie otwieram tabeli, widzę, że ty raczej zamykasz. Jak zwykle zresztą. Także, tak to jest właśnie, jak, Bardzo ładna głowa. tak to jest. Ale coś czuję, że zaczynam nadrabiać. A poza tym jeszcze co do serii, to poza właśnie tymi 4 grami, które wymieniłem, to mam też jeszcze serię, mianowicie z League of Legends. Co prawda nie prezentuję jakiegoś wysokiego poziomu, ale strasznie lubię tą grę, mimo community jakie tam jest. Plus jeszcze, co ja tam miałem za serię? Chyba, o właśnie, Spore jeszcze mam, czyli Aha, kojarzę. symulator tworzenia Spora Tak, swojego. wiem, co to jest. I generalnie poza tym jeszcze różne koopowe gierki. CS jakieś, może ewentualnie Left 4 Dead, nie Left 4 Dead, Mhm. różne. W ogóle, jak się czujesz posiadając głos jak Ibisz? W sumie nie wiem jak to odebrać, Ale nie bo... jesteś Ibiszem? Nie jestem Nie jesteś. Ibiszem. No dobra, no. Załóżmy, że W wierzę sumie to jestem za stary, by być Ibiszem. na potrzeby materiału. Tak, Ibisz w tym momencie jest już gdzieś mniej więcej w gimnazjum pewnie. Nie no, w sumie to ma sens nawet. Ach, kurde. O, Nie, już nie leją zamyka mnie nawet. strasznie. Ja nie umiem grać kałachem jakoś. Kiedyś bardzo lubiłem, bo jest fajny damage i w ogóle, ale... Ale to dopiero... Ale tylko przy pierwszym strzale, potem już się robi rozrzut straszny. No, dlatego trzeba... Jezu, zamykam. Trzeba pestkować, a ja nie bardzo. Ja chyba zmienię coś na tego. No, jak Gali? to się nazywa? Na SG55. O, to ja akurat z Pierwszy. tego korzystam teraz. No, mam taki ładny z tym... Jak to się nazywa to, co liczy tam tym... Stat track? No, właśnie z tym. Ktoś mnie tutaj chciał przyhaczyć, ale... Aj, ograny! Dobra. O Boże, i teraz W tak... ogóle chamsko kupiłeś będę tą operację nową, co jest w CS-ie? Jak ona się tam nazywa? Vanguard i nie Nie kupiłem. kupiłeś, ja też nie Jakoś nie byłem kupiłem. specjalnie zainteresowany. No. Generalnie ja tak w CS gram bardziej for fun. Ja kupiłem ostatnią operację i zagrałem na tej operacji w CS-a 2 razy, także tym razem już stwierdziłem, że mi się pieniędzy nie, bez sensu to jest. Jak ktoś ma czas i ktoś gra tylko albo głównie w CS-a, to okej, no ale jak ktoś gra tak jak ja raz na ruski rok, bo nie ma czasu na granie w CS-a i w ogóle za bardzo nie ma czasu. Albo ewentualnie ma 50 innych gier do ogrania. No właśnie, to też, no to tak, nie, szkoda kasy. Szczególnie, że prawie fajna tak jest samo- ta opcja, że jak ktoś wchodzi z tobą do gry i ma tą operację, to i tak możesz grać na tych mapach. O, to o tym nie słyszałem, powiem ci Tak jest, szczerze. że na przykład zaczynasz mecz ze znajomym, który te mapy ma, to ty też możesz na nich grać. Nie no, naprawdę, to ja o tym nie słyszałem, no to tak, powiem ci, że zawsze ciekawa tak opcja. było na wszystkich operacjach. No to sorry, ja tak wydaje, że CS-a nie śledziłem. O, oczywiście, ktoś wykorzystuje swoją nieśmiertelność, żeby mnie zabić. Zawki. Dobra, czy coś tu będzie? A! Dobra, Kurde. coś jeszcze miałem powiedzieć generalnie i... Kurczę, no co ja miałem powiedzieć? To jest pytanie dopiero. Nie wiem, coś ładnego. Ładnego powiadasz. Nie.
Pluszowy O, miś. w ogóle ten, Tak? ja nie wiedziałem, to strasznie ładne, spodobało mi się. Ty robisz ten na żywo coś? Niestety, ale mój upload nie pozwala na to. Mam Aha, raptem aha. upload 0,8 O, no to megabita. faktycznie, to ty musisz mieć, to ile wrzucasz film na YouTube'a? No, to zależy od długości, tak gdzieś 3-4 godziny Tak, do to nawet faktycznie. 5. Nie, to okej, to rozumiem. No cóż, no No nie, niestety, ja też, Ciężkie jest życie młodego youtubera. Nie, no, a w ogóle ile kanał na YouTubie prowadzisz, jak długo? Ponad 2 lata. A no to ty nie jesteś młodym YouTuberem, to już raczej takim dość tym. No to doświadczonym, no, ale ja cały czas sobie mówię młody, bo mało widzów. Nie, to ja w sumie ja nie dużo dłużej, bo ja 2,5 roku w sumie przeszło. Ale co chciałem powiedzieć? Nie, to faktycznie wiem jak to wygląda wrzucanie, jak ktoś ma taki niski upload, że to jest bolesna sprawa. No, ale cóż. A jaką masz... A nie, No, a nie ukrywam jeszcze, że chciałem bardzo live'ować, gdyż to fajna forma komunikacji z widzami też, No, jakby nie bardzo patrzeć. fajna. O czym zresztą nieraz się przekonałem na twoich live'ach. No, Tutaj też reklama, zapraszam na live'y Mikołaja. no, ja Niklausa, sobie live'uję na tym, na hitboxie jest fajniej. Jakby ci się udało kiedyś jakiś internet sobie podłączyć taki, że upload byś... A do live'owania takiego komfortowego to jest potrzebne przynajmniej tak myślę 3 mega uploadu. Ojej. Żeby polive'ować w HD. No, im więcej Myślałem, tym że lepiej tylko w 2. każdym razie. Także, no ale no to do YouTube'a jest przydatna sprawa, no bo żeby nie czekać tyle. Aż się ten Oczywiście. film nie wrzuci. Plus jeszcze, no niestety mój upload... A jeszcze co do właśnie tego wrzucania moich filmów, to ja wrzucam jeszcze tylko w HD, nie Full HD. Mhm. Bo teoretycznie bym mógł wrzucać tutaj filmy w Full HD na nowym sprzęcie, Tak, tak. ale no niestety... Oj, zamykam. No ja filmy Full HD zacząłem wrzucać jak zmieniłem sobie, bo wcześniej miałem taki mały monitor, że nie miałem w ogóle możliwości odpalenia takiej rozdziałki, a po zmianie monitora właśnie mi się taka opcja pojawiła i to sobie uskuteczniam i jest fajnie, a jeszcze po wprowadzeniu 60 klatek, ale przypominam, że 60 klatek działa prawdopodobnie tylko na Google Chromie? Tak, na Google Chromie. To no nie wszystkie gry mogę komfortowo w tej rozdziałce nagrać, ale akurat CS jest taką grą, która fajnie wypada i którą się fajnie ogląda i dobrze nagrywa w 60 klatkach. Jeszcze No nie no, spory CS jakby zapas nie patrzeć jest mocy. bardzo dobrze zoptymalizowany. Tak, tak, Silnik tak. Source. W ogóle gry od Valve'a wszystkie, to jest ta source'owa fajna rzecz, że To jest definicja optymalizacji tak zwana. tak, że te gry bardzo ładnie wyglądają, one są bardzo takie, mają swój styl i są takie w ogóle bardzo estetyczne i mają naprawdę bardzo wysoką jakość tekstur i tak dalej, a mają naprawdę bardzo małe wymagania i mam nadzieję, że druga wersja Source'a, na której mam nadzieję już niedługo pojawi Wyjdzie się Half-Life Half-Life 3? 3 właśnie, że to będą tą tradycję kontynuować małych wymagań i bardzo dobrej grafiki. No przede wszystkim, bo jakby nie patrzeć to jak wyszła pierwszą grą na Source był Half-Life 2, tak? Dobrze mówię? Nie, pierwszą grą czy zaraz, a Half-Life pierwszy na jakim był silniku? No nie wiem, Jezu, nie teraz pamiętam. taki, mi jest wstyd teraz w ogóle strasznie, bo to są takie podstawy w ogóle. Nie wiem, nie powiem nawet jaka była pierwsza gra na Source, ale... Nie, ja obstawiam, że Half-Life 2, który po prostu wyznaczył jakby nową jakość, jeśli chodzi o grafikę. Tak, to fakt. To była po prostu I rewolucja. fizykę w ogóle, tam obiekty, że ciężkie toną, letkie unoszą się na wodzie i tak dalej, no to był, na tamte czasy to był szok, ale nie na tamte w sumie tylko, bo na dzisiejsze standardy i tak Half-Life Nie no. 2 ma bardzo, bardzo ładną grafikę, a jeszcze w ogóle Nie no, naprawdę. dodatki do Jak dla mnie ta gra się bardzo no, godnie zestarzała, jeśli chodzi o grafikę. no w zasadzie nie bardzo się zestarzała, jeżeli na to tak patrzeć. Nie no, jeśli chodzi o mnie, to ja tutaj bardziej miałem na myśli to, że po prostu mimo wieku, no nadal ta gra dobrze wygląda No i tak, to mam na tak, myśli przez znaczy zestarzenie się przykładem takie jest godne. CS, no, który też jest na Source, już mocno ulepszonym i zmodyfikowanym, ale no gra wygląda bardzo ładnie, bardzo estetycznie i ma takie wymagania naprawdę, że nawet prawdopodobnie na mikroweli albo na tosterze idzie ją odpalić. Nie wiem, nie sprawdzałem. Także, ale na kalkulatorze. No, ale ja właśnie, tak a propos Source'a, to ja bym bardzo chętnie zobaczył, tak jak jest ten remake CS-a w postaci najpierw Source'a, a potem Go, ja bym bardzo chętnie zobaczył inne gry, na przykład Day of Defeat, które strasznie lubię i które wyszło w wersji Source, ale chętnie bym je też zobaczył w takiej, na przykład Day of Defeat Go, jak tutaj jest
CSGO, że inne mapy, jakieś operacje porobić, ulepszona grafika i tak dalej, i tak dalej. Generalnie odświeżenie całej mechaniki No, tutaj w tym. można myśleć. No myślę, że to tak akurat 2 mecze i będziemy zamykać konwersację. Ale chciałoby się pogadać naprawdę długo, a Żebyś tu tego nie tymczasem- wrzucał na YouTube'a potem przez 2 dni. Cóż, zawsze można to podzielić na części, no, nikt nie No, powiedzie. można, no ale ja nie lubię jakoś tak szczególnie rozdrabniać. Także co, Aha, poza tym, że- podsumowując, no. Poza tym trzeci raz mają być Dusty 2, także no raczej nie No specjalnie. właśnie. Także cóż, zapraszam na kanał Ibisza Welrecka i dobry content, kanał wciąż się rozwijający, który pewnie zasługuje na więcej widzów niż ma. Prawda, ja jednak cały czas się planuję tutaj rozwijać. I no i co, no i tyle, no i nie wiem, zamknij Ibiszu Recku jakoś tą konwersację. No cóż, także to był taki, można powiedzieć, pogadankowy materiał z Counter-Strike Global Offensive razem z Niklausem tutaj obecnym. Także dziękujemy za uwagę, trzymajcie się i czołem, tak jak to ja się żegnam w swoim stylu. Możesz się w swoim pożegnać. Cześć i czołem, kluski śląskie z rosołem. Dobra, myślę, że styknie, także na razie.